abantu bam bakhanganiswa ngabantwana okanye balawulwa ngabantwana. Balawulwa ngabafazi. Hey, balawulwa ngabasana. Balawulwa ngabafazi. Bantu bam, abakhokeli benu ngabandwendwisi bayigqukile indlela yomendo wenu. Amen. Amen. Lekunyeka retela ho Christ. Nathi ke sendele kuKristu. Ake sikeka bala bakhokheli bebakalahleki bakufaphusana. Singalinikokheli ezilahlekisana. Ngikabanga leyo ke mngana ngimutla meyilo ngakusebenze weng berifisha le mali makubata. Ngoko kufuneka wasithandaza uThixo asinyose side sifikelele. Ifemo kwetha naso zikosi. Sibe yintombi enyulu. Bala verse 18. Bala mabele. 18. Verse 18. Ngalo mini inkosi yozisusa izihombo zemiqokelelwano nesangqawe nensimbi yomqala namajikazi newatsha nezigqubuthelo nembasa nengqaqhazo nengqwenesha namahlala okujoja namakhubalo nemisesane namakhonkco emphumlo nezambatho ezinqabileyo neengubo zokwaleka ezingaphezulu netyali neengxowa zemali nezipili neeqhiya zolinene entle neenkonzo neengubo zokwaleka ezikrelekrele. Amen. Morena mohlanghono o tjaditlosa. Inkosi lo mini izawuzisusa. Gopola hore ha Israele bana ba apara diaparo tsa linene. Sikhumbule uba kwaIsrayeli bebesombatha impahla zelinene. Priest. Abapriest Baba dikadiba. bethwala Morena o tjaditlosa mohlanghono. Inkosi izawuzisusa lo mini. Le bafumadi mbabona ba tjotlosa di-Bentley se kaofela makeke kaofela masale. Umakhosikazi wabo uzawususa izinto ezifakwa ezihlahleni namacikici yonke loo nto. Sisiprofeto sikaKristu esi. Ngoba mihlenyena Kuba ngeli xesha thutyonyamukela kule mfundiso kaKristu ha motho ha uyatshata ngenyatshata tshatisa motho xa kutshatiswa umntu ngeringi kusithiwa iringi itshatisa umntu ayisebenziwa ayisebenzi nje. kodwa modimo ebete motshato kodwang ho modimo padiqokobanyana dipelo tsa bana ba modimo Umtshato ngulusuka kuThixo kudibanisa iintliziyo zabantu ababini. le batswadi ba kopane moo Nabazali badibane apha. ha ona ke nye hlokega moo Akukho ringi gobane ke medimo ya baditšhaba ngoba zizithixo zasemzini. kodwa modimo ebete sa kopa dintho tsa dikawe Singakopi izinto zamacawe. ba balongwe ke ngibela 3000 kapa ya 5000 Ufika uba sithatha iringi ye-3,000 zoma 5,000 kuthiwa kuyotshatiswa kuthiwa kuyotshatiswa. ha o maekena Akukho phingeni akhona. ke lentswe la modimo le kopanya bana ba modimo Ilizwi likaThixo lidibanisa abantwana bakaThixo. le kopanya dipelo tsa bana ba modimo Elidibanisa iintliziyo zabantwana bakaThixo. gobane tsena ke medimo ya bohana Ngoba ezi zizithixo zobuxoki. gobane gauta re e behetswe Ngoba igolide siyibekelwe bancane. mohlangwane morena a bonahalang Loo mini inkosi izawubonakala ngayo. re tlilo diapara Sizawuzambatha. tsohle ke tsa ruo Zonke zezethu. kgotsa modimo a ebeteng ha e sa ka tatelantseng Masingangxameleni ezi. kgotsa modimo a ebeteng ke ka baka leo he Kungoko bancane. lentswe la modimo le reng Ilizwi likaThixo lisithi. Juda chapter 4 verse 4 Juda verse 4 uJuda verse 4. ba fetotse mohau wa modimo Bayijikele inyaniso kaThixo. Inceba Inceba kaThixo. ubaba Ubaba lukaThixo. hey ba Awuyifunde enkosi. Juda 4 uJuda 4. bali Incwadi kaJuda ukuphela kwayo. Verse 4. Kuba kuthethwe bantu bathile abo babebalulelwe ngenxa engaphambili kolo lugwele abangahloneli Thixo belujikela ebukreletyweni ubabalo loThixo wenu. balisa butsweni Balujikela ebukreletyweni mohau wa modimo ibaba lukaThixo. balisa butsweni Balisa ebukreletyweni.
Bemkhanyela okuphela komnini into zonke. uThixo